Kamarad, Lasours, Palma, La Louise, e bann kamarad ki vini depi tou sirkonskripsion Belle Rose, Quatre Bornes, mo dir zot enn gran mersi pou zot prezans. Nou ena ankor 10 zour pou nou amenn kanpagn eleksion ki pou fer dimans le 17. Mo mesaz, se pou enn mesaz bien sinp. Ou ena enn swa extrememan inportan pou fer dan sa eleksion la. Ou ena 40 kandida. Ou bizin swazir kandida ki ou panse demin so parti kapav dan pouvwar pou amenn sanzman e pou remet lekonomi an mars. Zordi, ou'nn trouve avek zafer State Trading Corporation, se enn koktel explozif de trwa zafer. Inkonpetans ekonomik, vanzans politik e amaterism administratif. Mo dir bann kamarad, 40 an mo swiv lekonomi Moris. Zame mo'nn trouv enn koktel d'inkonpetans ekonomik, de vanzans politik e d'amaterism administratif kouma tretman sa dosie la. Taler, bann lezot kamarad pou koz lor la. Ki kapav met an peril, ki kapav met an danze lekonomi nou pei. Parski li konsern non selman bann konsomater, li konsern bann komersan, bann indistriel, avion, dimoun pa kone. Jet e fuel, se pou avion. Zis parski zot pa konn zer lekonomi. Akoz sa, sa vot ki ou pe al mete la, se enn vot pou lavenir. Se enn vot pou deside dan enn an edmi, dan 2 an, kisannla ki pou diriz lekonomi sa pei la, kisannla pou diriz politik sa pei la, e kisannla ki pou diriz sa pei la. E akoz sa, mo dir mo bann frer, mo bann ser, dan sa lekol la, sa lekol la, enn lekol extrememan inportan, nou tou kone. Ena apepre 8000 votan. Me evidaman, nou lapel, se pou tou sa 42 000 elekter ki ena dan Belle Rose, Quatre Bornes la. Fer enn swa intelizan. Fer enn vot itil. Fer enn vot intelizan. Fer enn vot stratezik. PMSD inn fini andeor lekours. Ou kone, ou pa konpran nanye dan lekours, bann la dir mwa bookmaker inn aret vande. Mo pa konn sa bann zafer la. Dakor? Badin inn fini plot. Badin inn fini plot. E se sa ki nou dir bann dimoun, e inposib pou PMSD ek Badin gagn eleksion o nivo nasional. Nou tou kone la ki nou ena fami partou dan Moris, nou ena kamarad dan tou le 20 sirkonskripsion. E sel parti, mo pe dir sa partou, sel parti ki kapav fer eli depite dan lenor, dan les, dan lesid, dan lwes, dan nimero 2, dan nimero 3, dan Quatre Bornes, dan Floréal, dan Lakavern Phoenix, se Parti Travayis. Pena lezot parti. Pena lezot parti ki kapav fer sa. Ou pran lexanp 1983, Paul Bérenger prezante kom Premie Minis. E nou tou kone dan Moris, ou ena 10 sirkonskripsion irbenn, ou ena 10 sirkonskripsion riral. Pou gagn eleksion, pou kapav gagn Premie Minis, ou bizin gagn depite e dan lakanpagn, e dan lavil, e dan rezion riral, e dan rezion irbenn. 1983, enn depite MMM pa tire dan lenor, enn depite pa tire dan lesid, enn depite pa tire dan les, enn depite pa tire dan lwes. Dimoun kone? An 1987, 29-1, zis Alan Ganoo ki eli. Akote la, kot nou frer Ezra, depite zordi, Alan Ganoo n'est plus en jeu. An 2005, 28-2. An 2010, Mo krwar 29(1) ankor. Akoz sa ki nou pe dir bann kamarad dan La Source, bann kamarad dan Palma, bann kamarad dan Belle Rose, bann kamarad dan Rémy Olivier, bann kamarad dan Sodnac, dan Roche Cute. Sa eleksion la, ar vinn boule l, bizin gagne, parski demin pou al diriz pei. Demin pou al diriz pei. E akoz sa, lekip Parti Travayis inn travay, nou koumans dir ki demin Parti Travayis o pouvwar, ki bann kiksoz ki nou pou fer. Nou diskite. E akoz sa, nou fer de trwa propozision. Le rol madam, ki extrememan inportan. Ki rol madam dan politik? Ki rol madam dan lekonomi? Ki rol madam dan lakiltir? Ki rol madam dan biznes? E se pou sa bann propozision ki nou pran. Dokter Ramgoolam, Dokter Boolell, tou bann lezot kamarad, ki pou ena enn minimem, enn minimem de 33% bann madam ki pou poz kandida sou banier Parti Travayis dan prosenn eleksion. Ki pou ena enn minimem de 33% ankor bann madam ki pou minis, ki pou PPS e bann lezot fonksion ki ena dan parlman. E o nivo ekonomik, ki pou ena enn minimem enn tier bann madam ki pou dan bann konsey dadministrasion, dan bann state-owned enterprise, dan bann kor paraetatik e dan bann gran firm prive. Ou bizin ena diversite. Ou bizin servi 50,2 ou ,3% de bann dimoun de sa pei la pou kapav kontribie dan lekonomi, pou kapav kontribie dan politik, pou kapav kontribie dan sosiete. Nou pe osi fer enn apel avek bann zenn, pa les badin kouyonn ou. Ou get violans de badin lor radio. Ou get sa, ou bizin enn dimoun ki enn gentleman kouma Dokter Arvind Boolell. Ou kapav pa dakor, ou montre ou dezakor, ou montre ou dezakor dan le respe de ladverser, dan le respe de zinstitision. Akoz sa nou dir bann zenn, Parti Travayis pe ouver so laport a bann zenn. E nou pe dir bann zenn, nou kone ki somaz de bann zenn li elve. E nou pe dir bann zenn, ou pou gagn swa enn travay desan, enn formasion profesionel, ou aprann enn metie, oubien ou al lekol, ou al liniversite, oubien ou al enn vocational school, oubien ou gagn enn aprantisaz reminere, oubien ou fer enn ti biznes dan lekonomi, dan finans, dan sosial, dan teknolozi de linformatik, donn ou sans ki ou kapav fer. E nou osi dir ki pou ena 50% bann kandida nouvo ki inkli bann zenn pou kapav kontribie a devlopman de nou pei. Nou osi pran bann angazman lor bann rekritman. Ninport kot ou reste dan sa pei la, ninport ki ou ete, ou bizin gagne dapre ou merit, dapre ou konpetans, e se pou sa ki enn de job, se enn komite parlmanter ki reprezantatif, ki pou swazir sa bann dimoun la. E lor lekonomi, nou kone ki bann peti e mwayenn antrepriz dezavantaze zordi. Si ou enn peti e mwayenn antrepriz, ou bizin pey 15% tax. Si ou fer spekilasion later, ou pa pey tax ditou. Si ou enn ti dimoun ou pe exporte, sipa ou export zanana, export fler, export letchi, ou bizin pey 15% tax. Si ou ena 50 arpan later, ou pe fer morselman, ou fer spekilasion, ou pa pey tax. Si ou enn zenn, ou fek sorti liniversite, oubien ou fek sorti dan lekol de formasion, ou anvi investi dan lateknolozi, ou anvi fer enn incubator, ou anvi fer bann aplikasion, ou pey 15% tax. Si ou fer spekilasion later, ou ena 50 arpan, ou pa pey income tax, ou pa pey tax. Ou enn dimoun ki res dan La Source, ki res dan Olivier, ki res dan Sodnac, ki res dan Plaine Verte, ki res dan Solferino, ou vann enn later, ou bizin pey swa land transfer tax, oubien ou pey registration duties. Si ou ena 50 arpan later, ou vande, ou pa pey ni registration duty, ou pa pey ni land transfer tax. Me se pou sa, ou pa bizin enn gran ekonomis pou konpran ki tou devlopman ki ena, se zis dan spekilasion later. E li bon ki bann kamarad kone, Jugnauth ti dir, sekter manifaktirie, ki enn de bann kolonn vertebral nou lekonomi, ti pou vinn 25 poursan. Kone konbien li la? 14 poursan. Exportasion pe bese. Zone franche manifaktirie pe bese. Tou bann sekter aktivite, kot ena prodiksion, kot ena kreasion lanplwa, tou inn afekte, parski tou kas pe al dan later. Tou kas pe al dan spekilasion fonsier, parski inn tir tou tax lor spekilasion fonsier, olie dimoun investi dan lagro-indistri. Olie dimoun investi dan domestic oriented enterprises. Olie dimoun investi dan PME. Olie dimoun investi dan teknolozi de linformasion e kominikasion, tou dimoun mintnan investi dan later. Selman, mo termine lor la. Si ou enn ti dimoun, ou ena trwa arpan later, ou anvi fer enn ti devlopman, ou bizin pey land conversion tax, ou bizin pey land transfer tax, ou bizin pey registration duties, ou bizin pey morcellement tax. Si ou inport bann ekipman, bann plant, bann masinri, ou bizin pey import duties. Si ou gagn profi, ou bizin pey 15 poursan tax. Si ou ena 50, ou pa pey nanye ladan. Se pou sa ki nou bizin bann dimoun, ou bizin avoy enn mesaz tre kler le 17. Ou vot Arvin Boolell. Ou kone mo enn tigit diferan, mo dir bann dimoun, mwa, pa get nimero, papa. Parski enn de dimoun pe pase, pe dir koumsa, vot nimero 9, apre met enn lot nimero. Mwa, mo dir bann dimoun, ou nek zis get adrwat. Pou ena enn sel lakle lor biltin la. Ou pa kapav fer erer. Ena enn sel lakle lor biltin la. Ou met enn lakrwa kot sa lakle la, lakaz bwat lindi, Dokter Arvin Boolell pou sinkiem depite Parti Travayis dan parlman. Mersi bann kamarad.